Ser frer Repiblik de Moris, mo bien kontan retrouv zot. Ninport ki ou relizion, ninport ki ou kouler, ninport kot ou ete dan lemond, mo salwe ou. Eski Morisien konn vote? Eski Morisien konn politik? Ena bann dimoun dir mwa, eski to konn vote, to konn politik, to ena boukou pou aprann. Me mwa, mo pou dir ou, Morisien konn vote. Dimoun konn vote, li. Ou pena travay. Ou pe rod enn travay, ou pe rod enn demars. Dan ou lakaz ena zanfan, enn li pa pe gagn travay. Ou al get politisien. Li dir, wi, apre eleksion, mo pou donn li enn travay, pa gagn traka. Ki ou fer? Ou pou vot li. Ou dan mizer. Se lakoz sa, ena enn filozof sinwa ti dir ki boukou dimoun dan bann pei pov, zot vot ek zot vant. Savedir, nou vot pou nou gagn enn bouse manze, pou gagn ou dipin. Se lakoz sa, mwa, mo pa tro kontan servi sa mo tsatwa la, parski, anverite, tsatwa, se enn malere ki pe rod so lavi, me selman, ou pa rod sa o detriman bann lezot dimoun. Me sa zafer, eski Morisien konn vote? Wi. Dan ninport ki pei, dimoun ti pou vot koumsa, parski ou pe atann enn lakaz, ou pe atann amelior ou lavi, ou pe atann enn travay, e politisien servi sa. Se sa ki nou, nou bann teknokrat, kan nou pe vini, nou pou aret sa. Li pou ou drwa pou gagn travay, li pou ou drwa pou gagn ou dipin, li pou ou drwa pou gagn twa lao latet. Li pou ou drwa pou gagn bonn sante, li pou ou drwa pou gagn ledikasion, li pou ou drwa pou gagn bon manze, li pou ou drwa pou ena sekirite. Se sa ki boukou dimoun pa finn konpran. Zot panse ki gras a sa parti la, gras a sa dimoun la, sa lontan, letan nou bann prop gran dimoun ti bann iletre, pa ti pe konn lir, pa ti gagn akse ek bann informasion. Zordi avek internet, avek Google, avek YouTube, ou gagn enn pake informasion. Zordi pa kapav kouyonn dimoun, e sa, lakoz sa ou pe trouve pena revolt lor revolt, pena problem lor problem. Li kler, Morisien ou konn vote. Me selman, si, fer kouma dan Moris, tou dimoun ena, zot pa bizin, ena enn bon sekirite sosial, dimoun pa bizin, li kare minis donn travay, pa donn travay. Me politik la pou sanze. Politik la pou vinn kouma dan bann pei skandinav, kouma dan Lerop, ou pa konn mem ena eleksion. Pena mem dimoun pou al kol lafis. Kandida al kol so lafis. Apre, eleksion pase trankil, lerla, bann dimoun la, zot vant plin, zot pa bizin patant, zot pa bizin lakaz, zot pa bizin travay, pa bizin al sous mayo pou gagn travay, tousala. Be, lerla, zot vot dapre konpetans, dapre seki sa lekip la, ki li pou kapav fer, ki so politik, sa bann dimoun la ki pou kapav fer. Me Moris, fale nou kre larises, toultan mo finn dir, mwa ek mo lekip nou pe vini pou kre larises. Fale kre larises, ogmant nou nivo, os nou nivo, plin nou lakes. Lerla nou pou ariv dan enn nivo kot dimoun pou aret vot ek vant. Vot ek vant, depi 53 bann ane, ena plizier fami finn bien profite lor la. Koup maja kadlann sa. Koup maja kadlann sa. Ar toulok, tapri bada sa. Zot pe tap lame kan pe dir pe donn zot sa, tel, tel zafer. Me anfet, se pou zot mem sa. Pe tir ar zot mem, pe donn zot mem, e zot pe tap lame. Tapri baja, baja. Lot kote, oulok, touloke dhol baja wata. Ser, frer, Repiblik de Moris, bann gran dimoun, e mem bann Morisien ki abit lexteryer, tan ki posib, nou bizin arete sa zafer vot ek vant, vot ek lespri, get dimoun onet. Mo redir li, mwa, Siram, kan nou pe pran, nou pe vini definitivman zordi zour, kot inn arive, nou lekip inn fini forme. Nou nek pe atann pou vinn Moris, e nou lekip Moris osi pe atann nou, lerla nou pou lans nou bann travay. Nou pe vini pou kre larises, pou efas lamizer, pou ki tou zanfan kapav reve e so rev kapav realize, pou li vinn enn minis, pou li vinn enn dokter, enn avoka, ninport, mem enn premie minis. Kouma ti dir, sa pos la pa'nn rezerve pou personn. E mwa, ser, frer Repiblik de Moris, mo finn dir, pwiski sa dosie ekonomi ble la, pwiski sa plan ki nou ena pou fer Moris vinn enn bread basket, le grenier de l'océan Indien, le grenier de l'Afrique, li pou enn gran travay sa. Lakoz sa mo ti pe dir, e mo pe ankor dir li, ki mo pe postile pou le pos de Premie Minis, pou mo kapav al lager pou nou teritwar, pou nou kapav lans sa ekonomi ble la pli vit, pou nou kapav koumans gagn bann reveni, gagn bann larzan pou nou plin lakes. Pou ki popilasion zenn pa bizin viv ek stres, pa bizin kalkil sa fardo ki zot bizin sarye la, nou pou fini klir sa rapid, vit, pli vit ki kapav. Se sa nou plan. Dan nou lekip, ena boukou bon, bon dimoun, bann tou onet, lame prop, rantre lame prop, sorti osi lame prop. Nou pou gagn nou saler, nou pou gagn nou bann fasilite, nou pa pou tous nanye, nou pa pou fer biznes osi. Nou pou fasilit bann biznes, fasilit bann antreprener zot lavi, nou pou amenn bann investiser kalifie de kalite. E pou ena bann sanzman, bann azisteman, boukou zafer o nivo lalwa, o nivo kouma fer biznes, kouma fer bann tranzaksion banker, nou pou ed bann peser, nou pou ed bann planter, nou bi se kre valer. Si tou dimoun kre valer, be pei la pou bouze. Pa ekout bann loulou. Ou kone kouma ti dan katriem, nou ti pe lir enn liv, ena mama poul, li kit so bann piti, li al travay, sa li al rod so manze. Li dir so bann piti, pa ouver laport, tou kalite zanimo, loulou, tou pou vini pou rod manz zot. Be mama poul inn ale, be loulou ek tou kalite makiyaz, tou kalite mas, tou kalite perik, li pe vini, li pe rod lastik sa bann zanfan la, pou bann zanfan la ouver laport, la li pou manz zot. Be samem pe arive zordi. Ena boukou bann loulou ki fini fer zot nek tou, aster zot pe vini makiye tou kalite, tou kalite perik, tou kalite sinbol, tou kalite pe vini, pe rod lastik ou pou remanz ou. Fer atansion sa, ena tro boukou loulou deor. Nou, nou pou ouver, kouma apel sa, nou pou disclose, nou pou montre ou a ki pwin bann la pe rod anbet ou. Pa tom dan sa latrap la. Mo kone prosenn eleksion ou pou vot ek ou vant mem, parski ou vinn pli mizer. Me nou pou laba, nou pa pou les ou vot ou vant, ou vot ek ou lespri. Pa rant dan bann zwe promes, pa pran zot kas, pa al vann ou vot, pa fer trade. Kan ou'nn vande, savedir ou'nn fer biznes. Ou pa bizin fer biznes, ou pa gagn drwa fer biznes. Savedir, mo repons li sinp. Eski to kapav vote? Eski to konn vote? Wi, to konn vote. Me pwiski to dan lamizer, to dan pins, to vot ek to vant. Me nou pou arete sa, vot ek vant. 53 bann ane, sa ki'nn arive, zordi lakes vid, kan mo tann sa, mo leker fer mal, e ou gagn boukou dimoun, sirtou bann zenn, mo pe trouve zot araze. Me pa bliye bann zenn, revolision zot pou kapav fer. Me ou kone, revolision Tunizi, sa inn fer divan mwa. Sa inn arive divan mwa, sa proses la, mo finn swiv sa, parski mo ti pe travay, mo ti pe va-e-vien. Be revolision ti mal plan, parski apre revolision pa finn ena stabilite. Nou, nou pe travay pou kre enn stabilite e, ou kone, ena enn gouvernman, mo dir, les zot fer zot travay, parski pou ena enn zour, zot pou bizin rann kont. E ler zot pou rann kont, bann la mem bizin kone ki kalite kont zot pou rande. Parski ena ditor zot pe fer. Par exanp, zordi nou ena sa gran issue, gran problem vaksin. Me si gouvernman pa ti pou fer, si gouvernman pa ti pou fer sa consent form la, enn form ki pa ti bizin fer. Okenn pei, dan ninport ki pei, si ena sa consent form la, ek bann vaksin ki pa finn omologe, bann vaksin ki pa finn aprouve par OMS, World Health Organization, be dan ninport ki pei, dimoun ti pou fer revolt, dimoun ti pou araze. Ala seki pe arive dan Moris. Me sa, li pe kout kas sa. Savedir, consent form, apre pena larzan pou vaksin, me boukou dimoun pou per. Sa consent form la mem fer ou per. Sa bann vaksin, donasion par isi, par la, ki pa finn aprouve la, sa osi fer ou per. E mwa, mo ti pe krwar Moris pena kas, lakoz sa pe donn dimoun sa bann vaksin la, e boukou dimoun pe fer li bon. Vaksin la, li bon, me pwiski li pa finn aprouve, e enn kamarad dir mwa, lakoz sa, letan li pou vwayaze, li pou gagn problem. Alor, mie vo li atann, ouswa kan li pou kapav aste, li ava peye, li ava fer so Pfizer. Be mwa, mo ti krwar pena kas, lakoz sa pa pe donn Pfizer. Me apre sa vites ki finn trouv larzan pou pey Betamax la, sa finn etonn mwa. Ki me finn dan maximum enn semenn, vit vit, kouma pou touf enn zafer, finn pey Betamax. Bann ki'nn trouv sa larzan la, bann ki'nn peye e bann ki'nn pran sa larzan la, zot tou pa pe dir nanye. Sab choupchap, kyun? Why? Kifer? Kifer zot pa pe dir nanye? Me la osi, pa kone ki bann sekre la. Ena tro boukou sekre, tro boukou sekre Leta, anverite, se pou protez bann dimoun, se pou protez bann frod ek koripsion. Gar a zot, bann ki pe fer frod ek koripsion, sa pou al fini mal. Aster, enn lot zafer ki mo ti pou dir, pou bann ki donn sponsor. To pa donn sponsor pou to lavantaz. To pa donn sponsor pou detriman sa pei la. To pa donn sponsor pou to biznes marse. To donn sponsor parski to kontan enn parti, parski to kone li pou al fer enn bon travay. Parski dan lepase, pe ankor ena zordi, zot finn donn biznesmenn, baron ladrog, tou bann, ena boukou bann sponsor finn donn kas pou gagn zot lavantaz. Ena pe ankor tire mem, tire mem. E o detriman de ki? O detriman de twa. Twa, ti malere, bann dimoun travayer, bann dimoun sinp, se zot ki pe soufer par sa. E sa nou pou bizin arete, e avek fors nou pou aret sa. Lakoz sa, mo pe dir zot, bann ser, frer Repiblik de Moris, sa bann dimoun ki pou al asiz sa bann sez apre eleksion 2024, bizin bann dimoun prop, bann dimoun onet, bann dimoun ki'nn fer ek lasie, bann dimoun solid. Sa bann pou dres sa dosie lasante la mem, pou dres sa dosie lapes, ekonomi ble, agrikiltir, telekominikasion, informatik, e dan ankor koumsa ledikasion, sekirite sosial, lapovrete, tousala pe dimann bann dimoun solid, bann dimoun ki ou pou vot ek ou lespri, ou pa pou vot ek ou vant. Mo pou donn zot sa lokazion la pou vot ek zot lespri. E twa, sponsor, normal, mwa, mo pou pran sponsor kan nou vinn lor terin, seki pou donn nou sponsor. Mo pou bizin sponsor pou nou pey nou bann manze, bwar, nou bann lozistik, nou bann ti depans, tousala, dapre lalwa. Me andeor kad, non. E pa vinn donn nou pou kouma zot gagn faver pou zot biznes o detriman lezot. Kartel, monopol, nou pa pou tolere. Bann malere, nou pou efas lamizer. Mo pe dir, nou pe dir, zot pou tann mwa kontign dir ziska lavey eleksion. Nou pe vini pou desir lamer, pou tir rises. Nou pe vini pou plante, pou rekolte, pou proses, pou amenn travay, pou rezoud problem somaz, pou ed sa pei la, pou plin lakes. Konbien kapav dir, konbien ena fiel pou vini pou dir ou li pou plin lakes? Konbien kapav dir ou kouma mo pe dir ou? Mo pa pe blefe. Siram pa pe blefe. Sa laz la, mo napa pou vinn blefe divan ou. Parski mo kontan ou. Parski mo kontan twa. Mo osi mo ena fami, mo ena bann kouzin, bann neve, bann fami ki ena fami, pa ena travay osi. Mo kone ki ve dir sa. Pa fer sa erer la, pa al vot ek ou vant, vot ek ou lespri. Si ou finn get sa fim Enter the Dragon la, ou kone, ladan Bruce Lee, li kit so lakaz, e dan tou bann sanpion diferan, Lamerik, Lostrali, Lerop, partou, Larisi, tou, zot ale, zot al sa lil la, sa inn selekte zot pou vinn dan sa lil la pou fer enn tournwa. Lerla apre, Bruce Lee ek so lekip, li netway partou, met prop. Nou pe vinn fer enn travay parey kouma Enter the Dragon. Si zot pa dakor Enter the Dragon, la zot kapav pans kouma Expendables. Me li, li fer tro boukou dife, tro boukou revolision, tro boukou kraze, bann Die Hard. Si zot pa dakor sa, la li pou vinn Mision Inposib. Li fer li silansie. Me mo panse Enter the Dragon la, li bon la. Zot get sa fim la, enn fim Bruce Lee ki finn fer inpe letan. Me li ankor, sa fim la, zame pou vinn vie. Get sa, zot pou gagn konpran ki mo pe rod dir. Aster, mo ti pou dir enn zafer, la, ena lamizer pe vini. Mo pe kapav riye, tou sa, mo leker bien fer mal, mo bien araze osi, me ena lamizer pe vini. Parski lakoz sa problem vaksin la, ou pa finn gagn vaksin, ki bizin, boukou dimoun pa fer vaksin, ena sa revolt, sa laraz, lakoz sa bann vaksin la. Ena boukou bann dimoun, zot oblize pez nene bor delo al fer sa vaksin la. Me vaksin la, li oke, zot kapav fer li pou fasilit nou lavi. Parski la kot ete, Moris fini an retar 5 a 10 an plis mem. Parski kifer? Parski tan ki pa pou rezoud sa problem Covid la, nanye pa pou vinn normal. Kan nou ouver frontier, touris pa pou vini, biznes pa pou vini, ena koripsion, ena frod, ena boukou bann zafer ki gouvernman bizin netwaye, bizin met prop. Be, tan ki pa fer tou sa la, pa pou ena bon investiser, lekonomi pa pou demar kouma bizin. Apre, ena enn kriz antie lemond, e anplis de sa, Lafrik pe leve, pe galope. Nou pe perdi boukou, boukou pei Lafrik inn devans nou. Me tou sa la nou pou kapav catch up, sa nou pou kapav drese. E mwa, mo ti pou dir tou bann politisien, sirtou bann ki dan gouvernman ou lopozision, politik li pa enn lager. Nou tou nou kapav zwenn, koze, diskite dan lintere pei. Pa avek enn politik vanzans, enn politik mwa ki mari, nou pou arive. Pans sa pov dimoun ki pa pe kapav zwenn de bout la. Pans sa bann malere, pans sa bann zanfan ki pa kone ki lavenir zot ena. Si ou pans sa, ou leker pou fer mal. E kan ou leker pou fer mal, lerla ou pou koze, ou pou vinn inpe pli imin. Parski larzan, gro loto, sa, li pa pou koriz nanye, li pa amenn okenn devlopman, sa. Se zis enn show off. E avek show off, ou pa pou kapav rezoud okenn problem. Aster, mo ti pou dir enn lot zafer, inpe enn lot nivo. Pwiski la, boukou zafer inn ogmante, lavi inn vinn ser. Me nou ena enn labitid, kan ena liver, savedir dan lete, nou ramas, sa se sanpion, nou ramas sanpion, nou met konfi. La, li kapav tini enn, mo krwar enn 6 mwa koumsa. Lerla, nou manze dan lete. Sa osi, sa bann zafer la sinp, met konfi. Sa se mo zoranz ek limon konfi, pou mete, e li kapav tini 1 an, 2 an sa. Me zot kapav Google, dan Google ena tou bann reset, enn ta zafer, sinon ena bann madam ki finn al lekol menazer, zot pou kapav fer sa. Me sa, par exanp, si ou konn konfi pomdamour, e ou pa pou mank pomdamour. Kifer al rod bann prodwi inporte pou fer bann inportater vinn ris e ou pou vinn pov? Kalkil bien, 1 roupi ki ou ekonomi dan ninport ki zafer, sa 1 roupi la, li pou res dan ou pos, e sa 1 roupi la, li pou kapav ed ou pou fer bann lezot depans. Parski depans pou vini, lamizer pou vini. Sa, zot tou pou dir ou sa. Alor, mo pa pe fer reklam nanye, nek mo ti pou dir zot, pans pou fer bann konfi, pans pou fer bann zasar, ena tou kalite ou kapav fer. Kan li bon marse, ou aste, ou met konfi, pou ki, koumadir, ou lakaz, ou pa pou santi, ou pa pou mank lamizer, ou pa pou santi sa mizer la, ou pou kapav aste. Kan pomdamour pe vann 100 roupi dan bazar, ou deza ena pomdamour konfi. Sirtou dimoun fer sa, me ena boukou bann dimoun ki fer dominer, zot rol pou tegn. Ser, frer, Repiblik de Moris, pran kouraz. E la, piske Covid pe kraze partou, mo pe trouve zot bizin inpe plis disiplinn, kolabor ek seki bann inspekter saniter pe dir ou. E mo panse si zot tou, zot respekte sa bann reg, soz, pou lav lame, port zot mask, social distancing, tou sa bann zafer la, be zot pou ariv lwin. Li bien, bien inportan ki Moris debaras sa Covid la. Oubien trouv enn solision pou ki zot kapav, lerla, bouze, al partou libreman, san mask, e anplis, pei la pou kapav konn enn devlopman, enn progre, ziska prosenn eleksion. Mo dir ou mersi, e mo fek lans mo paz politik ansam ek Siram. E mo remersie boukou bann ser, frer, bann fans ki pe vinn manm, pe swiv bann devlopman. E sa li pou kontigne, pou ena ankor boukou bann zafer, bann nouvel, mo pou met ladan. E mo bien apresie le nonb de likes pe grandi, kantite manm pe grandi, sa montre ki nou dan bon semin. Alor, mo remersie ou. E plis, swit a mo dernie apel avek bann sponsor, avek bann Morisien ki abit lexteryer, finn ena plizier ki finn kontakte nou. Pa nek mwa, ankor nou bann manm osi, pou bann zafer sponsor. Be, nou pa ankor pare la, kan nou vini pare, lerla nou pran nou nimero kont tou, lerla sa ki interese kapav fer enn ti sponsor. Parski nou pou bizin larzan pou fer sa eleksion la. E zot bienveni, bann ki kapav done. Ser, frer, mersi boukou e a la prosenn.